Саламлатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Маргарита Мельникова. Тӑрӑшакана патшалӑх та пулӑшать. Республикӑри 20 вӗрентӳ учрежденийӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫнӗ. Пурӑнма та, ӗҫлеме те, канма та пӗлмелле. Улатӑрта кӑҫал халӑх ҫӳрекен 30 лапама юсама палӑртнӑ. Чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ тепӗр тӗлпулу. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе республикӑра 20 вӗрентӳ учрежденийӗ грантлӑ пулчӗ. Ҫӗрпӳри аграрипе технологи тата Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗсем, ҫавӑн пекех районсемпе хуласенче вырнаҫнӑ вӑтам шкулсемпе ача сачӗсем икҫӗршер пин тенке тивӗҫнӗ. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем те ҫулсерен грантлӑ пулаҫҫӗ. Вӗсене ҫулталӑк ӗҫ-хӗлне тишкернӗ хыҫҫӑн параҫҫӗ. 2018 ҫул кӑтартӑвӗсемпе пӗрремӗш ушкӑнра хула тӑрӑхӗсен йышӗнче Шупашкар палӑрнӑ. Вӗсен хысни 2 миллион та 200 пин тенкӗ ытла пуянланать. Иккӗмӗш ушкӑнра Елчӗксем миллион ҫурӑ ытларах тенкӗлӗх тата Вӑрнарсем миллион та 200 ытларах тенкӗлӗх грантлӑ пулаҫҫӗ. Республика экономики ҫулсерен аталанни районсемпе хуласене хавхалантарма май парать. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑтарту та япӑх мар. Ларӑва хутшӑннисем 2035 ҫулччен республика экономики мӗнле аталанма пултарнине тишкерчӗҫ. Аналитиксен шухӑшӗпе, халӗ 280 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑлараҫҫӗ пулсан, 2035 ҫул тӗлне вӑл 870 миллиард тенкӗпе танлашмалла. Ҫитес 16 ҫулта производствӑра ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлемелле, туризма палӑрмаллах аталантармалла. Пӗчӗк услампа тӑрӑшакансен ыйтӑвне мала кӑларса вӑйлатмалла. Паллах, ӗҫ укҫи те ӳсмелле. Яваплисем вӑл виҫӗ хут ытларах ӳсессине калаҫҫӗ. Паян вӑтам ӗҫ укҫи 28 пин тенкӗпе танлашать пулсан, 2035 ҫул тӗлне вӑл 88 пин тенке ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Кӑҫал республикӑра нумай хутлӑ ҫуртсен 250 картишӗпе халӑх пухӑнакан 30 вырӑна юсама палӑртнӑ. Ку программӑпа Улатӑрта та тӗплӗн ӗҫлеҫҫӗ. Унти лару-тӑрупа Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Улатӑрсем хулана хӑтлӑх кӗртес проекта туллин пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен кунта нумай хутлӑ ҫуртсен сакӑр картишне тата халӑх пурӑнакан пӗр вырӑна ҫӗнетмелле. Ҫак ӗҫсем валли 51 миллион тенкӗ ытла палӑртса хунӑ. Паян Ленин урамӗнчи 41-мӗш тата 43-мӗш ҫуртсен картишӗнче юсав вӗҫленсе пырать. Машина лартмалли вырӑн, тротуар, ҫурт патне пыракан асфальт ҫул тата ытти те пур кунта. Ача амӑшӗсене такӑр ҫул тунӑ хыҫҫӑн машинӑсем хӑвӑртлӑхне ӳстерме пултарни пӑшӑрхантарать. Вӗсем республика ертӳҫи Улатӑра килнипе усӑ курса унран выртакан полицейскисем вырнаҫтарма май пуррипе ҫуккине ыйтрӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи хӑрушсӑрлӑх малта пулмаллине каларӗ. Мускав урамӗнчи 118-мӗшпе 120-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем валли те ача-пӑча тата спорт лапамӗсем тума пикеннӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев юсав хыҫҫӑнхи ӗҫе йышӑннӑ чухне ҫуртсенче пурӑнакансен хӑйсен те пуҫарулӑх кӑтартмаллине, пӗр кӑлтӑксӑр пулмалла маррине каларӗ. Хула ертӳлӗхне вара Михаил Васильевич халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан программӑпа лайӑхрах ӗҫлеме сӗнчӗ. Сӑмах май, кӑҫал ку тӗлӗшпе республикӑра 623 проект пурнӑҫланнӑ. Ҫитес ҫул Улатӑртан та халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан программӑпа тӑратнӑ проектсем ытларах курма шаннине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Улатӑр хулинче ача-пӑча поликлиникинче те хӗрӳ ӗҫ пырать. 30-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫурт тулашне ҫӗнетмелле, каяш юхакан тата шыв пӑрӑхӗсене улӑштармалла, шалта илемлетмелле. Тумалли пайтах. Раштав уйӑхӗнче юсав вӗҫленсен кунта пӗр сменӑра тӳрех 250 ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Сывату ҫуртӗнче паян 87 тухтӑр ӗҫлет. Кадр ыйтӑвӗн ҫивӗчлӗхне кунта студентсене явӑҫтарнипе татса пама палӑртаҫҫӗ. 2014 ҫултанпа 14 ҫамрӑкпа килӗшӳ тунӑ. Аслӑ пӗлӳ илсен вӗсем каялла тӑван тӑрӑха ӗҫлеме таврӑнӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ ҫакӑн евӗр пилӗк килӗшӳ алӑ пуснӑ. Виҫӗ студент Улатӑр сыватмӑшӗн укҫипе вӗренеҫҫӗ. Хальлӗхе кунта транспорт ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Автопарк самай кивелнӗ. Республика ертӳҫи ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле мар, терӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Пурнӑҫри ҫивӗч ыйтусене вырӑнта татса параймасан ҫынсем хула ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Хальхинче халӑха Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев йышӑнчӗ. Ольга Степанова ҫемйипе Ҫӗнӗ хулара пурӑнать. Пирӗн микрорайонта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Анчах та пирӗн валли вырӑн тупӑнмарӗ тет. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче панӑ садике пӗртен-пӗр 333-мӗш маршруткӑпа ҫитме пулать. Ҫул ҫине вара питӗ нумай вӑхӑт каять. Евгений Кадышев ку лару-тӑрӑва ҫывӑх вӑхӑтра пур енлӗн пӑхса тухасса каларӗ. Тӗлпулӑва килнӗ ытти ҫынсене те тулли хурав пама тӑрӑшрӗ хула пуҫлӑхӗ. Кунта ҫӗр саккунӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе килекенсем те, пая кӗрсе улталаннӑ хваттер хуҫисем те пулчӗҫ. Кашнинех саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ пулӑшу кӳме шантарчӗ вӑл. Тӗп прокурортан кирлӗ канаш сӗнӳ. Халӗ ҫак мелпе республика тулашӗнчи граждансем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек калаҫу кашни уйӑхрах видеоконференци ҫыхӑнӑвӗ урлӑ иртет. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа республика прокуратуринче граждансене йышӑнмалли ҫӗнӗ меслет хута кайнӑ. Вӑл онлайн-мелпе видеоконференци урлӑ иртет. Ҫак майпа усӑ курма кашни район-хуларах видеохатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Республика прокурорӗпе, унӑн ҫумӗпе е прокуратура тытӑмӗнчи ытти специалистсемпе ҫыхӑнӑва тухас текенсен хӑйсем пурӑнакан муниципалитетре прокуратурӑна кайса ҫырӑнмалла. Йышӑну палӑртнӑ район-хулара уйӑхсерен хӑҫан иртнине массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ интернет уҫлӑхӗнче е Чӑваш Республикин прокуратура сайтне вырнаҫтаракан йӗркене сӑнаса пӗлме пулать. Ҫак меслет уйрӑмах республикӑн тӗрлӗ районӗсемпе хулисенче пурӑнакансемшӗн тата тӗп хулана час-часах килсе ҫӳремен ҫынсемшӗн меллӗ те усӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа кӑҫал 85 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ куна халалланӑ ӗҫсем ҫулталӑкӗпех иртеҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче мухтавлӑ поэтӑмӑрӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем, чунпа унпа ҫывӑх ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш халӑх поэтне Геннадий Айхие чӑваш ятне-сумне ҫӗклекен чи пултаруллӑ, харсӑр ҫыннисенчен пӗри темелле. Геннадий Николаевичӑн пархатарлӑ ӗҫӗ вӑл французсен, поляксен тата ытти халӑхӑн сӑвви-юррине чӑвашла куҫарса пичетленнинчен те, чикӗ леш енче чӑваш поэзийӗпе паллаштарнинче те лайӑх курӑнать. Унӑн пултарулӑхӗ чӑваш литературин аталанӑвне пысӑк витӗм кӳнӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче шӑпах та унӑн сӑввисене кӑмӑллакан, пултарулӑхне тишкерекен, ӑна ҫывӑх паллакансем наукӑпа практика конференцине пуҫтарӑнчӗҫ. Геннадий Николаевич Айхи вӑл маншӑн хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ чӑн-чӑн чӑваш ҫыравҫи. Мӗншӗн апла калатӑп-ха? Мӗншӗн тесессӗн Геннадий Айхипе хӑйӗнпелен эпӗ тӳрӗн лайӑх паллаша пӗрне-пӗри пӗлнӗ. Эпир Геннадий Айхи умӗнче парӑмра. Ҫав парӑмра пулни эпир паян ҫак тӗнче шайӗнчи конкурса хутшӑнса хамӑрӑн мӗн пӗлнине, ӑна мӗнле хакланине эпир пӗтӗм халӑх умӗнче пӗлтеретпӗр. Юбилей каҫне халалласа Геннадий Айхи тӗнчене уҫса паракан ӳнер куравӗ те уҫӑлчӗ. Хӑйне евӗрлӗ картинӑсемпе паллашнисӗр пуҫне кунтах тӗрлӗ тӗпчев ӗҫӗсене, сӑнӳкерчӗксене, паха кӗнекесене тата ытти экспонатсене те асӑрхама пулӗ. Наци вулавӑшӗнче паян ҫавӑн пекех Геннадий Айхи пултарулӑхӗ чикӗсӗр литература каҫӗ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Богдана Дойникова, Валерий Резюков. Хӗллехи кӗрмен, мрамор кӗрменӗ, ҫуллахи сад карти – вӗсем пурте Питӗрти тӗнчипе паллӑ архитектура палӑкӗсем. Тата кашниех Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ. Мӗнле майпа иккенне Алексей Зотиков уҫӑмлатать. Петр Егоров архитектор ячӗ те вӑл калӑпланӑ ӗҫсем пекех сумлӑ. Керменсемпе леш картасем кӑна мар, чиркӳ ҫурчӗсем тӑвассине те палӑртнӑ ентешӗмӗр. Кун пирки хальлӗхе нумайӑшӗ пӗлмест те пуль. Часах вара экран ҫине ҫӗнӗ фильм тухмалла. Вӑл шӑпах Питӗрти Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ пирки пулӗ. Документлӑ фильма ӳкерекен пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче Шупашкара килсе ҫитрӗ. Тӗп тӗллев – паллӑ архитектор ҫуралса ӳснӗ вырӑнсемпе паллаштарасси. Ентешӗмӗр Етӗрне районӗнче 1731 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл ача чухнех тӑлӑха тӑрса юлать. 1702 ҫултанпа пӗчӗк Петӗр Татьяни ӗмпӳ ҫемйинче ӳсет. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илсе архитекторта ӗҫлеме пуҫлать. Фильм ӳкерекенсем Петр Егоровӑн тумхахлӑ кун-ҫулне анлӑн сӑнлас тӗллевлӗ. Фильм авторӗ – документалистика ӑсти Анна Драницына. Вӑл шутланӑ тӑрӑх, Петр Егорова тури ӑсталӑх кӑна мар, чунлӑхне те ҫителӗклӗ пилленӗ. Шел пулин те, асӑннӑ чиркӗве 1904 ҫулта сирпӗтсе янӑ. Паянхи кун вара ӑна хӑйӗн ӗлӗкхи сӑнне кӗртме пултарнӑ. Паян Питӗртен килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш Ен культура министерствин ӗҫченӗсемпе тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Петр Егоров ятне ӗмӗрлӗхех упраса хӑварас тӗллевпе Шупашкарти урама ун ятне пама, ун ячӗпе сквер хывма, музей уҫма тата унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫне-хӗлне шкул ачисене те ытларах вӗрентесси пирки калаҫрӗҫ. Асӑннӑ фильм премьерине Шупашкарти кинофестивальте йӗркелеме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Валерий Рызюков. Шупашкар ушкӑнри хоккеистсем черетлӗ спорт сезонне хатӗр. Ҫӗнӗ ушкӑнра тӑракансем тата контракта малалла тӑснӑ спортсменсем ятарлӑ тумсем илчӗҫ, ҫак вӑййа кӑмӑллакансемпе курса калаҫрӗҫ. Хоккея хапӑл тӑвакансем спортсменсене пӑр ҫинче ятарлӑ тумпа курма хӑнӑхнӑ. Шупашкар каччисем малашне ҫӗнӗлле тӑхӑнса тухӗҫ пӑр ҫине. Тӑхтав хыҫҫӑнхи тӗлпулура ушкӑна кӑҫал килнӗ спортсменсемпе паллаштарчӗҫ. Калӑпӑр, Руслан Швецов иртнӗ сезонра Челны командӑра пулнӑ. Малашне Шупашкарсемшӗн вылӗ. Куракансем хӗрлӗ, шурӑ, кӑвак тумлӑ хастарсемпе сӑн ӳкерӗнме, малашнехи тӗллевсем пирки ыйтса пӗлме пултарчӗҫ. Республикӑн пӗрлештернӗ команди пӑр ҫине тухиччен вара вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Пӗрремӗш вӑйӑ авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Саранскра иртӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.